Umongameli Cyril Ramaphosa ugqithise amazwi ovelwano kwizihlobo nezalamane zamaxhoba omlilo ogqugqise kwesinye sezakhiwo embindini wesixeko saseRhawutini. Babalelwa kumashumi asixhenxe anesithathu abantu abaphulukene nemiphefumlo ngelixa bekumashumi amathandathu ananye abonzakeleyo. Kanti urhulumente waseRhawutini uthembise ngokufunela indawo zokufihla intloko abo bashiyeke bengenamakhaya. Umbutho wesisa iGift of the Givers uphose esivivaneni ngoncedo kwabo bachaphazelekileyo. Ngokwengxelo yabasemagunyeni, lo mlilo uqale malunga nentsimbi yesibini ekuzeni kusa namhlanje. Abo basindileyo batsho esiqaqa kuba bengenalwazi lokuba ingaba bakwaba basindileyo kusini na abantwana babo. Waze wafika kubhuti wami wangena wabuya naye umntwana, wathi mayebuya naye umntwana samuse ambulensini bamfutha basebembeka lapha phansi bathi useshonile. Omunye usesibhedlela nalo sesibhedlela mayiphuma ukuthi sizoyaphi naye asazi. Ngiphelele nje uba ngihleli khona la emgaqweni. I'm hoping to see my daughter. She is staying in this building and I'm hoping to find her alive. Oziboneleyo usinike umfanekiso ngqondweni walenhlekele. I saw the fire and I saw some guys running out of the building. I quickly dashed back, got dressed properly, and I came back to see what was happening. And I could see that the fire was spreading. It was still on the first floor on the ground, but it was spreading rapidly. Isithethi kwicandelo lenkonzo zikaxakeka sithi phakathi kwesisakhiwo kukho namatyotyombe. Robert will come and put his check, somebody else will come and put his check. So you end up having, each and every floor, hundreds of shacks. There's no emergency exit or pathways where these residents can be able to move out. Abasemagunyeni bakhalazela indlela ezikhuselwa ngayo ezakhiwo kwanabo barentisayo ngelokufumisa ipokotho zabo. There were butlers in each and every floor because of lack of security here. So people got trapped while they were running away. That report we had. And I said, guys, Siri, I tell you right now, I'm going to be in trouble, as I'm in trouble right now. Some of these buildings, if not most of them, are actually in the hands of those cartels who collect rental from our people. Bonke abonzakeleyo bangeniswe kumaziko onyango ohlukeneyo eRhawutini.